Ah, itulah angku-angku dunsanak-dunsanak sadonyo. Hari kini ko batambua dalam keadaan covid namonyo. Masker lah pakai je. Ah, iyolah, harus peraturan kan. Tanggal 25 Juli 2021, anak dari kawan kito, Taufik. Alhamdulillah, barangah lah dulu. Ndak bisa dilarang. Pokoknyo lanjut.